Munitsipaalpolitseile laekus täna teade Lille Vargast, kes päise päeva ajal Mustamäel tiheda liiklusega sõidude keskel olevast lillepeendrast roosipõõsaid välja kaevas. Sündmus toimus Sõpruse puiesteel eile päeval kell 14.20. Lille Vargal oli kaasas labidas ja suur must kilekott, kuhu ta välja kaevatud istikuid paigutas. Mees lahkus oma saagiga lähedal asuvasse Olereksi parklasse pargitud uhke Mercedesega. Õnneks tabas Lillevarga tegevuse vahetus läheduses asuv majaelanik, kes Lillevarga tegevuse videolindile salvestas ja Mupposse saatis. Mupo teavitas juhtunust Mustamäe linnaosa valitsust ning edastas tõestusmaterjali, et linnaosa saaks teha süüteoteate politseile.